Asi ma roha ni Tuhanta marhitehite ulaonta di bagasan sadari on, lam tarida ma di hamuna angka hasadaon ni roha, di hamuna angka na marhahamaranggi, dohot na marboru, dohot na marbere. Tangkas ma i tongkaponmuna, marimpola ma i tu joloan ni ari on, i na laho mangulahon angka ulaonta siapari, lumobi ma angka i ruhutruhut ni paradaton i. Nuaeng pe pasahatonnami ma ulos na ganjang on, ulos sitorop rambu on, jala ulos na hapal on tu hamuna saluhutna amangborunami. Pintapintanami dompak Tuhanta, asa anggiat tutu asi roha ni Tuhanta hu joloan on, hipas-hipas hamu angka amangboru, dao ma sian hamu angka mara, dao nang angka parsahiton, itumpak asi holong ni rohanta ma hamuna, sijujulujul nang angka pangomoonmuna, sai adong ma dapotonmuna angka dalan ni ngolu tu joloan ni ari on. Emma tutu. Asa siupar do paraduan, tambatamba do hatoguan. Asi ma roha ni Tuhanta di hamuna saluhutna angka amangborunami, ditambai ma di hamuna angka dalan ni hangoluan. Emma tutu. On pe amang parmusiknami, asa pasahat hami ulos on, baen damang na hombar tusi. Na girang-girang i baen.